Ҫитес канмалли кун Шупашкарта пӑр ҫинче ҫӑмӑл автомашинӑпа ӑмӑртса мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Паянхи куна тӗп хулари заливра пӑра юртан тасатса ҫул хывма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ӑмӑрту икӗ куна пырӗ. Малтанхи кун пӑр ҫинче автомашинӑпа ахаль ҫӳреме кӑмӑллакансем, иккӗмӗш кун спортсменсем ӑмӑртӗҫ. Трассӑна кӑҫал юртан тасатса йӗркене кӗртме ҫӑмӑл пулман. Пӑра кӑҫал хатӗрлеме ҫӑмӑлах пулмарӗ, мӗншӗн тесен юр кӑҫал питӗ нумай хӗрсе лартнӑ. 40-50 сантиметрта вырӑн-вырӑнпа выртать. Ҫавӑнпа та шыв пӑрпа хушшинчи, пӑрпа юр хушшинчи шыв тапса тухнӑ. Вырӑн-вырӑнпа 20 сантиметр шыв, 40 сантиметр юр и пӑр тачкӑшӗ вырӑн-вырӑнпа 60-70 сантиметрта. Ҫул сарлакӑшӗ вырӑн-вырӑнпа 16 метртан 20 метр таран пырать. Пӑр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха МЧСра ӗҫлекенсем хак парса ӑмӑрту ирттерме ирӗк панӑ. Пӗтӗмпе трасса тӑршшӗ 1300 метр. Пӗрремӗш кунхине синхронно кольцевая гонка тепӗр соревновани любительсем хушшинче пулаканни виҫӗ круг, икӗ раз, икӗ заезд пулать. Значит, а тепӗр кунхине профессионалсем хушшинче пулакан соревновани, унта уже тӑваттӑ на тӑваттӑ шутласа 16 машинӑран кая мар пулать. Кӑҫалхи ӑмӑрту ытти ҫулхипе танлаштарсан урӑхларах пулӗ. Шупашкара Раҫҫей автомобиль федерацийӗн представителӗ килсе ҫитмелле. Енчен те вӑл чемпионата пысӑк хак парсан Чӑваш Енре час-часах ҫакнашкал ӑмӑртусем ирттерме май пулӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма пултараҫ пурте, пурте кам 18 ҫул тултарнӑ, камӑн автомобильпе управлять тӑма права пур. Паянхи куна пӑр ҫинче автомашинӑпа ярӑнма кӑмӑллаканран 300 ытла заявка килнӗ. Тата тепӗр тӑхӑр профессионал хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.